Madam, misie, bonswar. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Nou espere ou'nn pas enn bon dimans. Avan tou, nou get bann gran tit ki nou pou devlope. Moris respekte bann lobzektif kad Sendai pou rediksion bann risk katastrof 2015-2030, avek li'nn fer bann progre remarkab. Rapor levaliasion, alor ki nou'nn konplet preske lamwatie sime, inn fini soumet a Biro Nasion Zini pou rediksion bann risk katastrof. Enn program 6 an inn koumanse dan Moris pou restorasion bann koray sou program Nasion Zini pou devlopman, pou kiltiv 160 000 boutir koray dan lamer ziska 2026 dan park marin Blue Bay. Indo-Mauritian Catholic Association inn selebre Fet Lalimier yer tanto atraver enn lames dan legliz Sin Sakreman Cassis, ki'nn osi gagn 150 an sa lane la. Seremoni ti prezide par levek Port-Louis, Kardinal Maurice Piat, an prezans Prezidan Larepiblik avek Premie Minis parmi bann personalite. Deor, bilan bann viktim pe ogmante dan Seoul, kapital Kore di Sid, pandan enn fet Halloween, plis ki 150 dimoun inn mor, finn anons enn peryod dey nasional avek finn promet enn lanket bien strik. Moris inn anrezistre bann progre remarkab konsernan aplikasion kad Sendai pou rediksion bann risk katastrof 2015-2030. Sa lakor mondial la, lor 15 an, viz pou diminie ek met an pratik prevansion bann risk katastrof dan lemond antie, me sirtou fer fas sa bann kondision la. Vandredi dernie, kabine ministeriel inn pran not rapor pou gete kot finn arive ziska ler konsernan sa kad daksion la, alor ki nou'nn konplet preske lamwatie sime. Inn fini soumet sa rapor la a Biro Nasion Zini pou rediksion bann risk katastrof. Inondasion, seism, tsunami ou tanpet, kantite katastrof natirel inn triple okour 30 dernie zane dan lemond. Pou evit ek prevenir bann pert imenn ek bann domaz ekonomik, bizin bann mezir apropriye, integre ek inkliziv pou redwir bann nouvo risk katastrof. Se bann obzektif kad de Sendai, kad daksion adopte an mars 2015 dan Zapon, pandan trwaziem konferans mondial lor rediksion bann risk katastrof. Kouma tou lezot pei, e an partikilie an rezon de so insilarite, Moris li vilnerab bann katastrof natirel, kouma siklonn, inondasion ou flash floods, d'où la nécessité d'être bien préparé pou fer fas. Depi adopsion sa kad la an 2015, Moris finn akonplir bann progre signifikatif dan rediksion ek zestion bann risk katastrof. Kan nou koz boukou progre, li vinn an term de gouvernans institisionel, lapreparasion, larepons o terin. Nou ena boukou bann institision azordi an plas. Nou ena le sant du NDRMC, nou ena le Land Drainage Authority. O nivo de lapreparasion osi, nou ena boukou bann plan de kontinzans, de bann Emergency Action Plan ki nou met sir plas pou bann diferan lokalite ki vilnerab, kot sa aktive kan ena enn dezas. Parmi nou set obzektif, bann pei bizin ena zot stratezi pou larediksion de risk de katastrof. Depi lane 2020, le Moris ena so plan daksion 2020-2030. A mi parkour, sak pei bizin soumet enn kontrandi pou etablir avansman mizannev sa kad daksion Sendai la lor plan mondial. Moris inn deza soumet so rapor a Biro Nasion Zini pou rediksion bann risk katastrof. Dialog nepli ase, me li'nn vinn irzan, nou bizin sov nou bann koray. Enn program 6 an inn koumanse dan Moris pou restorasion bann koray sou PNUD, Program Nasion Zini pou Devlopman, pou kiltiv 160 000 boutir koray dan lamer ziska 2026 dan park marin Blue Bay. Pe konstrir sa gro pepinier la, bann kolaborater sa proze la pe zwenn, zot oule sansibiliz piblik lor meyer fason pou protez bann trezor dan lamer. Bizin rapel ki sak eleman depann enn lor lot pou sirviv. Indo-Mauritian Catholic Association, IMCA, inn selebre Fet Lalimier yer tanto, finn ena enn lames dan legliz Sin Sakreman Cassis, ki'nn osi konplet so 150 an sa lane la, enn landrwa sinbolik nou patrimwann nasional ki gardien enn sapit inportan dan listwar. Seremoni ti prezide par levek Port-Louis, Kardinal Maurice Piat, an prezans Prezidan Larepiblik, Prithviraj Singh Roopun, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, plizier parlmanter avek Lord Mayor. Dan Cassis, sa legliz la, li fer fierte so bann abitan. Legliz Sin Sakreman Cassis, li parmi enn de bann pli ansien legliz pei. Li selebre sa lane la so 150 an lexistans. Lane 44, mo nesans, mo'nn grandi isi, mo'nn kasiet siklonn, tou isi mem, mo mama, ena mwa, anfin, nou tou. J'aime bien venir à l'église tous les samedis à la messe. C'est un bel héritage qui seki ke nos anset ont kite pou nou, la perl de Cassis. An sa samdi, l'Indo-Mauritian Catholic Association, l'IMCA, fidel a bann tradision, finn reyni tou so bann manm pou enn lames dan kad selebrasion Deepavali. Set ane, se enn gras ki nou resevwar. Lefe ke laparwas de Saint-Sacrement pe selebre so 150 an, e kom se latradision de l'IMCA de partir ver bann parwas sak ane pou nou selebre le Deepavali. Seremoni ti plase lor tem Anou mars ansam dan lalimier Zezi Kri, alakel finn partisip Prezidan Larepiblik Prithvirajsing Roopun, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, bann parlmanter, O Komiser de Lind a Moris Nandini Singla ek Lord Mer. Lames prezide par Kardinal Maurice Piat finn koumans par alim Kuthuvilakku par Prezidan Larepiblik. Ek Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Dan so omeli, levek Port-Louis, Kardinal Maurice Piat, finn koz lor mizerikord Zezi ki amenn lalimier ek lamour dan leker sak fidel. N'aie pas peur, laisse-toi regarder par le Christ, laisse-toi regarder, car il t'aime. Pandan lofertwar, bann manm l'IMCA finn sakenn prezant zot ofrann a Kardinal Maurice Piat. Seremoni finn pran fin par enn dans aksion de gras avan ki fer san danvwa. Apre seremoni, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn koz avek Kardinal Maurice Piat, osi avek bann responsab l'IMCA ek bann responsab parwas Saint-Sacrement dan Cassis. Dan kad 35 an, Sant Brahma Kumari Quatre Bornes finn organiz enn seremoni solanel yer tanto an prezans linvite doner, Premie Minis so madam Kobita Jugnauth, avek bann lezot personalite lokal ek etranze. Sa mouvman spiritiel internasional la angaze dan transformasion personel avek renouvelman lemond. Li ti instal li dan Moris an 1975. Centre Brahma Kumari Quatre Bornes, premie de sa mouvman spiritiel ki ti konstrir dan Moris, pe fet sa lane la so 35 an lexistans. Konsidere kouma enn oasis de pe, sa sant la propoz bann diferan kour, atelie ek formasion, zot tou prinsipalman akse lor meditasion ek lor devlopman integral bann konpetans ek kalite imenn. Enn seremoni solanel finn fer pou fet levennman. Linvite doner ti lepouz di Premie Minis, Kobita Jugnauth. Sa seremoni la finn debite avek alimaz de bann lalanp. Pwi, bann invite spesial, Kobita Jugnauth ek Sister Bina depi Chennai, finn onore selon tradision mouvman Brahma Kumari. Bann responsab di sant finn retras parkour ek proze ki finn fer par le mouvman depi 47 an dan Moris. Lansegnman ki nou gagne isi, se Brahma Baba, nou fondater, avek boukou lafeksion, nou dir li Brahma Baba. Li montre sakenn ki viv dan zot fami, kouma nou bizin koumans vremem inkilke bann valer, kouma nou bizin fer li vinn enn ashram, enn sapel, kouma nou dwe ena respe, lamour, lantant dan lafami e touzour ena enn partaz. Seremoni la finn osi antrekoupe dan enn program kiltirel ek enn seans de meditasion. Apre seremoni, lepouz di Premie Minis, Kobita Jugnauth, finn zwenn bann manm mouvman Brahma Kumari. Li konsidere par bann devo kouma sinbol lafors avek kouraz. Bondie Muruga detrir lemal ek li reprezant enn protekter. Depi le 25 oktob, pe fer bann lapriyer Skanda Shashti an loner Bondie Muruga dan bann kovil atraver pei. Sinbol lafors, bravour, Bondie Muruga, fis Shiva ek Parvati, ek frer Ganesh, li mem destrikter bann lafors dimal ek protekter bann devo. Depi le 25 oktob, bann lapriyer apele ki Skanda Sasti, zot pe dir an loner Bondie Muruga dan bann kovil atraver pei. Pandan sis zour, bann devo pe selebre laviktwar bann fors lalimier sinbolize par Skanda ouswa Muruga kont Surapadman ki reprezant bann fors lemal. Dan son infini klemans, Bondie Skanda finn transform toulede parti lekor de Surapadman, dabor an enn kok ek enn pan. Kok linn vinn lanblem Segner pou so etandar de viktwar ek pan la, li finn vinn so vahana, so prop veikil divin. Victoire de Muruga. Le bien sur le mal. Se Muruga, linn fer sa pou limanite. Sur la terre, Muruga, li ranpli avek boukou sazes. So lafors, mem la, zordi la, se lafors la, se Viram. Vira Shakti, Vira Vel. Li detrir Surapadman, li donn lafors pou tou. Pou boukou fidel, Skanda Sasti enn lokazion pou delivre noumem depi bann problem kotidien lavi. Pandan sa bann lapriyer la, bann fidel medit lor sis aspe lavi. Ek Skanda sinboliz kouraz, lagras, lamour, lasazes, labeatitid ek lakonpasion pou bann dimoun. Nou koz tourism aster la, Lasosiasion bann Otelie ek Restorater Lil Moris, ARIM, inn reyinir so 49em Lasanble Zeneral semenn dernie. Désiré Elia inn repran so bann fonksion pou enn nouvo manda antan ki prezidan. Finn osi rann piblik bilan bann larive touristik. Moris inn akeyir 695 000 touris depi zanvie ziska mi-oktob. Minis Tourism inn koz so satisfaksion konsernan bann sif pou bann larive touris ek linn dir li bien optimis pou bann mwa ki pe vini. Ant zanvie ek mi-oktob, 695 000 touris finn vinn Moris. Enn sif ki rezwir lindistri, ki ena 125 000 dimoun ki viv direkteman ou indirekteman de sa sekter la. L'ARIM, Lasosiasion Otelie ek Restorater de Lil Moris, finn tenir so 49em Asanble Zeneral. Désiré Elia finn rekondir kouma prezidan pou enn nouvo manda. Comme on dit, s'il n'y avait pas le Wage Assistance Scheme, ben, je crois beaucoup d'hôteliers n'auraient pas pu tenir. Donc, on a pu préserver des emplois et aussi l'aide de la MIC. Et quand on regarde que 50 % des fonds, c'est surtout au secteur hôtelier, et grâce à la MIC et au Wage Assistance, les hôteliers ont pu tenir. Mais aujourd'hui, ça démontre que la confiance dans le secteur était là. Les hôteliers sont en train de poster des profits, les comptes qui ont été publiés, et là, on a une bonne visibilité jusqu'au mois de décembre. Rezilta tre bon, bann signal o ver, savedir ki nou kapav ena konfians ki oktob, novam, desam, nou pe fer bann exelan rezilta. Nou pe travay lame dan lame avek lindistri di tourism, avek bann travayer dan sekter tourism pou reisi la relans di tourism. Moris enn destinasion bien prize ek so sif bien elokan. Arive touristik depi bann marse prinsipal kouma Lafrans ek Langleter ena bann bon krwasans. Perspektiv bien prometer. Dan kad 20em zourne sirurzi danter dan Lil Moris, Mauritius Dental Association, an kolaborasion avek Société Odontologique Paris, inn organiz enn konferans de zour avek bann dantis atraver pei. Pandan sa levennman la, finn ena partaz lexpertiz avek levolision medikal pou amelior bann swin pou ledan. Atraver bann esanz ant bann dantis lokal ek franse, sa levennman la ti ena kom lobzektif amelior bann swin danter dan pei. Avek plis ki 30 lane kolaborasion ant Mauritius Dental Association ek Société Odontologique de Paris, sa de pei la finn benefisie bann esanz medikal. Aujourd'hui, on va beaucoup vers le numérique, bon, qui apporte un confort de travail et ouvre des possibilités nouvelles. Ça nécessite des adaptations qui sont quasiment des révolutions. Et l'AMDA a bien coopéré au fait que aujourd'hui, les praticiens mauriciens peuvent accéder à ces technologies, donc, et les maîtriser. Digital dentistry, c'est-à-dire digital dentistry, c'est l'empreinte optique. Donk, nou pe pran bann inpresion an optik. Konvansionelman, nou ti pran li maniel. Donk, mintnan, nou ena bann aparey ki fer sa. Donk, se enn gran ed pou laprofesion. e li pou donn nou bann presizion boukou, boukou, boukou plis. Minis Lasante ek Bienet, Kailesh Jagutpal, finn demann a bann medsin prive kolabor avek sekter piblik pou fasilit bann tretman ki aktielman pa disponib dan sekter piblik. Li finn egalman soulign kolaborasion ant sa de organism la ki bizin kontigne pou kontribie a lavansman sekter medikal dan pei. Inogirasion enn wellness park dan Rose Hill zordi. Dan sa park la, ena osi enn terin foutbol sintetik, enn zardin zanfan, enn terin petank. Sa proze la, ki'nn kout 19 milion roupi, kadre avek vizion bann otorite pou ankouraz dimoun integre lexersis dan zot routinn. Dan lavil Rose Hill, ena asterla enn nouvo wellness park. Sa lespas sportif la pou kontribie a lasante ek bienet bann abitan. Sa nouvo park bienet, li konpran ant ot enn terin sintetik foutbol, enn terin petank ek enn zardin danfan. Kou proze la, li anviron 19 milion roupi. Nou pe atas boukou linportans a tou seki nou apel lasante de lapopilasion. Li extrememan inportan ki nou rann nou a levidans a ki pwin toulezour, mem pou 30 minit, 45 minit, 1 er tan, nou permet nou fer enn tipe ledikasion, enn tipe lexersis fizik sirtou, ki enn zafer extrememan inportan. Nou pran nou kont an se ki konsern lasante e mo panse an se ki konsern lakalite de vi, mo panse se enn priorite de priorite. Le gouvernman pe ankouraz enn tipe sa bann zanr de striktir la atraver lepei, ki nou popilasion zwir d'une bonne santé. E kouma nou dir, si nou popilasion ena enn bonn sante, lakominote est heureux, le pei sorti gagnan. A note ki enn de bann priorite gouvernman, se donn lakse a pratik de bann aktivite fizik ek sportiv a enn pli gran nonb dimoun. Moris finn sezi anviron 2 lit kokainn likid, estime a 48 milion roupi, dan laeropor Plaisance. Li enn premie ka kot inn detekte sa tip ladrog la dan Moris. Finn aret enn aktris ikrenienn avek enn Morisien. Ti kasiet ladrog la dan de boutey divin. Bann sispe ti vwayaz dan enn avion ki ti sorti Belzik. Bann ofisie Customs Anti-Narcotics MRA inn fer bann prelevman sa sibstans la, seki inn konfirm prezans kokainn likid. Nou ekout Dinat Singh Mangla, Head Customs Anti-Narcotics Section, MRA. Nou'nn fer enn travay routinn de profilaz, kot nou'nn sible sertin bann pasaze ki inn arive par enn vol KF 2301 an provenans de Belzik. Dan sa vol la, nou'nn kontrol enn pasazer, enn Ikrenienn, e de profesion enn aktris. Pandan ki nou'nn fer bann kontrol dan so bann sak, pa ti ena nanye, me ti ena de boutey avek li, alkolize. Kan bann ofisie, kan zot inn trap boutey la, kan zot inn trap so bann bouson, sa zot inn gete, ti paret ki li pa normal, inn tampered with. A se moman la, zot inn fer enn tes routinn, enn field test nou apel li, kot nou'nn detekte bann sibstans sispekte det kokainn likid. Se kelke soz de nouvo dan Moris. Se premie fwa ki nou'nn gagn pasaze avek kokainn likid. Pandan ki nou'nn interoz li, ladam, o debi, inn nie ki li pa'nn fer nanye de mal, me apre, li'nn dir nou ki se enn lot pasaze ki'nn donn li sa pou sarye sa pou li. Erezman, lot pasaze la osi ti dan le vol mem. Nou'nn kontrol le de, nou'nn pas zot o scanner korporel, sa pa'nn donn nanye, me touzour est-il ki sa de boutey la, li ti kontenir 1.7 lit dan enn, e dan lot la ti 150 cl, e bann prodwi ki nou sispekte det kokainn. Deo bilan bann viktim pe ogmante dan Seoul, kapital Kore di Sid, kot bann selebrasion dan enn fet Halloween inn tourn dan enn dram. Bann media pe koz plis ki 150 mor apre ki zot inn kraze dan enn mouvman lafoul. Parmi sipoze ena 19 etranze. Bann otorite dir ki 82 dimoun inn blese, parmi 19 grav. Prezidan sid-korein Yoon Suk Yeol inn anons enn peryod dey nasional ek li'nn promet enn lanket bien strik. Enn nouvo rekor avek enn spektak sansasionel dan listwar bann trin. Pou 175em laniverser semin de fer swis, pli long trin bann vwayazer dan lemond inn roul dan kanton de Grisons, dan montagn Lalp, samdi apremidi. Enn santenn vagon rouz inn form enn konvwa 1 kilomet 91 ki'nn sirkile lor ray mitik 25 kilomet ant Albula ek Bernina, klase dan patrimwann mondial UNESCO. Li'nn travers 48 pon ek 22 tinel apre pandan 46 minit ek li'nn gagn so sertifika Guinness World Records. Bann nouvel letan avan nou kit ou, sitiasion zeneral, enn divan leze pe soufle lor nou rezion. Previzion pou prosin 24 er, letan pou plito bon pandan lanwit ek dime gramatin, sof pou bann ti lapli okazionel lor bann oter. Tanperatir minimal pou varye ant 16 ek 18 degre lor plato santral ek ant 20 ek 22 degre Celsius lor lakot. Letan pou bon dime apremidi, pe atann bann ti devlopman niaz tanporer dan lwes ek lor plato santral avek bann ti lapli. Tanperatir maksimal pou varye ant 24 ek 26 degre lor plato santral ek ant 28 ek 31 degre lor lakot. Enn divan leze ek varyab pandan lanwit pou soufle depi sekter es, anviron 15 kilomet er dime. Lamer pou move andeor brizan avek bann oul sidwes lor 2 met. Mare ot dime 3 er lapremidi, mare bas 10 er 36 zordi aswar, leve de soley 5 er 28 ek kouse de soley 18 er 18. Nou zournal fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Nou swet ou enn bonn sware avek enn bonn semenn.